Hei mua i te mutunga o tēnei tau, ka pōti ngā māngai tōrangapū o te Whare Pāremata e pā ana ki te pikinga ake o te pakeke inu waipiro. He ai ki ngā whakamārama a Joe Glenn, e toru ngā kōwhiringa kei te matapakihia e rātou. Kei te tautoko te Pirimia i te whakaaro ka āhei te hunga 18 tau te pakeke ki te hoko waipiro ki roto o ngā toa whai raihana anake. That's been my position in the past and that's what I'd continue to do. So I would vote for it to be 18 on a licensed premise and to be raised to 20 on off licence. E kore a Mita Ririnui o te Rōpū Reipa e tautoko i te kōrero a ētahi, ka āhei te tangata ki te hoko waipiro mēnā kei te 18 tau tōna pakeke. Ka rau te whakaea kia waiho ake mā ngā matahunga o te tau 18 e wātea ana kia haere ki ngā paparakauta me ērā, ngērā whare hoko mai i te waipiro. Tautoko ana ahau i te piki ake tēnā ki te 20 tau. I te mea rā, kua mōhio nei tātou o te motu, e ngā tūāhuatanga e pā ana ki te, ki te hunga e 18 e whai ana i tēnei, i tēnei mea te waipiro. E ai ki tā Metiria Tūrei o Te Rōpū Kākāriki, arā noa atu ngā raru o te hoko waipiro, ehara mā te pakeke o te tangata anake hei whakatika. The age is an issue but it can be a distraction from other other issues like local communities need to have control over liquor outlets in their area. They need to be decision makers. Nā tae ki te wā ka pōtihia te pire ki roto o te Whare Pāremata, ka āhei ngā mema ki te pōti i runga anō i tō rātou ake mana motuhake. Joe Glenn, Te Karere.